Assalamualaikum di sana. Hari iko kadi buek sambal ado tana. Iko bumbu-bumbunya sana. Iko yang alun di blender. Iko daun kunyit, daun salam, daun jeruk, sama sarai. Iko pakai ladu kutu sana biar padeh lama. Iko bumbu yang alah tadi dihaluskan pakai blender sana biar capek. Nah, aku ladu giliang. Nah, dia aja santan sana dirandam sedolah bumbu-bumbu itu pakai santan diaduk biar rata. Konya sana penampakannya. Aku talu aja kantri. Nah, tambah jari yang lah diabui tadi sana. Nah, kemudian kompor masuk langsung jari yang sana biar capek ampuh, biar tambah lama makan sana sedolahnya. Diaduk-aduk ya sana yo. Nah, itu yang laba minyak sana dimasukkan langsung kantri jo talu. Biar matangnya sama ke sana. Diaduk-aduk biar angui di bawahnya. Tarang, lah jadi sana. Selamat makan. Assalamualaikum.